Khajani poito khlainirok jotono lamsago o poito apologetic channel himditho angbai tekaisa jisuni manakma sangsani sirijo yago bible nawi kubino kubui tatalno tatal hinai saimanai sojak tonglayano sisawi tonglayano poito krakhe basawi tonglayano phaji tekaisa jisuni manakma sangsar patwano thanglayano sing saimano korin mothao songhor phatarrok phaima bai polno belaikheno tektorikha Pol korin songno kangnini koktun simani jorao motharok bai bini halok belaino utukukni jorao sijago mothani kisa borok polno mokol boskango kebengi basakha haifano bo bini bkhabaino kathana musukmano phonukha omahayongkhe botong thoksuknai hinai sakha Pol korin mothano songhor phataroni kokno sawi sojakhe ridani nayo songhor phatarokni phuktui pirjakmani jisule bahai soi jisu ongai mannai borni bisingti pijakma bahai soi phola ongai mannai phiaba abongkha tekaisa phola bai tekaisa kothoma gahamse 2 Corinthians chapter 11 verse 13 ni simi 15 jora khok tanglayano o borok soi songhoira borok ongkha phatararokse borni samuno tuyui tatal sawoi kristoni songhor haike sakno mulphilo abo wanama singsa samungya soitan bo pohoni swari haike sakno mulphili mano aboni bagai bini selengrok selengka ham haike mulphilmani abo ko kotoida aithani salo borok samung tangmatoino borni manthaino mase mannai tinio kobangkuk borokno wansugo jisuni mungbaise hamya hamu hinke hola kathar manui hamyano hamrioi dong hinke soitano riklayo hinke abo bahai jisuniya ongnai bible kokse sawo hinke bo bahai jisuya ongnai orono kobangkuk borok kasabayo muthangjakna musungkhe lama koroyawi tongna musungkhe omorokno saimana nangnai saimanina nangnai bible se sawo songhor phatrarok tong hinke abo tongnai no borok sakno jisuni songhor haike mulphilnai o amakai torokhai almighty god dokhai kothoma pinnai lama rogo online rogo jisuni songhor haikeno phunugo thola kathar manka hinai hamyano hamreoi mainyano mandeoi jisuni songhor haikeno phunugo yangle soitanche pohorni swari haike mulphilei selengka ham haike phunugo bisikse sing sian khe tongna nang sisawi tongna nang lama koro yati khe sing kaitini kok thai kokno sanani nango soi jisuo tongnani nango phala kathar bai kobol jagai tongnani nango bisik jora nangnai borokno sininani 1 second boya soi jisuo tongnai rok phala kathar bai kobol jagai tongnai rok o kuplung rok 1 second bonanglak borokno sininani amakai tor hinkeno sinoise paikha China tei South Korea o iko orose hinkeno sinoise paikha kerong sabat sal khlanya se nango hinkeno legal fat saving fat hinai sawoi tabuk mathangjaya kho hinkeno sinoise paikha yasi tamoi 1 2 3 hinai phala katha rohoro hinkeno kaitini singhasono asukdi hinkeno sinoise paikha tuipora thokpora kutung kasa kosom hinkeno sinoise paikha elehu kelehu biri sakahani yagari hinkeno sinoise paikha tabuk songhor phatarokni yaktei pirjakmani tamole pirjaknai tongba kahamde tongnaiba tekaisa jisuno pirjak sinenya ble singnugo 2 Corinthians chapter 11 verse 3 to 5 ebi chibuk bai phemlokjagai lama koroma hai norok bukha sitra ongoi kristono sutrangkhe katharke suryade ongno hinoi ang wanao Paul korin mothani borokno belaikhano wana jago ebi chibuk bai phemlokjagai lama koroma hai norok bude lama koroi thanglangno hinoi belaikhano wana jago kobangma borokno yang thangna musungma bai phola kathar hinma baino warama singsani uklogo thangma bai kobangma phatarni kokno khananani musungma bai o phatani kok baikhe bible no wansungma baikhe kobangma bukha sitra ongoi kha udru mudru ongoi lama koroi tongbayo abono Paul sanani nayo tamosa singroni thani pirma ajisuno karoi korasasuk phano tekaisa jisuno pir phaike norok bono kahamkeno hama logoi tongo belaikeno srai tekaisa jisuni kokno oro sawo korin motharokno sawo soi jisuno karibo tekaisa jisuni mungnawi kabangma borok kok sapainai lama kornai hinai samani kokse tekaisa jisuni kokno oro samani singnugo kubuni tekaisa jisuno yasagaise paikha hinke a borok tekaisa kothoma gahamno tekaisa pholano se iyasago abo soi phola kathaira soi kothoma gahambuya aboni bagino to tinio
ama kaitor hinui almighty god nei phola kathar hinui buini ukrogo thangmang te kaisa pholao te kaisa kotoma gahamo sogimani kwbangma borokno ang nugo mathangjaknani kok se kwrui somsok nakarjaknani kok se kwrui bhaike mathangjaknani hamya kisa hamnani bagui borok sakno phalui payo pholano phalui payo mokol tongibo kwri suk ongui thango khunju tongibo khanaya sik ongui thango bisikse kirima singsa sing wansogui yapiri sena senango joto healing ministry ono asoi jisu khriston mungbai ongano akogya ekaisa jisu ni mungbai bo ongui mano tinini a video ni bisingti ke angdono srais rege sananayo ubino ekaisa jisu ni mungbai healing ministry ongui tongo tabuk nepalo divine cham ministry hinei kaisa kal group tongo hamya hamrima bai soitano riklaima bai kahamno followers bangai tongo a kogono borok kwbangma lama gorobayo धन्यवाद परमेश्वर हर एक समस्या ल्याउने वास्ता आफ्नो शैतान शक्तिशाली परमेश्वर भूत आत्माले त लिनै सक्दैन भूत आत्मा त देख्नै सक्दैन दूर भइसकेको छ नाश भइसकेको छ पौलाउँछ शैतान अवतारिन्छ शैतान समस्याको नाममा नाश भइसकेको छ हजुरलाई धन्यवाद सबैले जोरदार जगतका मालिक सर्वशक्तिमान पिता हजुरलाई अनगिन्ती धन्यवाद गर्छु येशू मसीहको नाउँमा हैन पिता हुनुहुन्छ र उहाँको पुत्र येशू मेरो प्रभु हुनुहुन्छ परमेश्वर पिताले येशू प्रभुलाई मरेकाहरूबाट 3 दिनमा जीवित पार्नु भयो भने त येशू मसीह मर्दा समस्याहरू मरिसक्यो हालतहरू मरिसक्यो रोगहरू मरिसक्यो गरिबीपना मरिसक्यो डरहरू मरिसक्यो शैतानका सबै युक्तिहरू मरिसक्यो त येशू मसीह यो लुसिफरको शिक्षा छ हामी अर्को समयमा तब सर्व सबैभन्दा धूर्त थियो त्यसले स्त्रीलाई भन्यो के मानिसले के परमेश्वरले तिमीहरूलाई बगैँचाको कुनै पनि रुखको फल नखानु भन्नुभएको छ अकमामा सिंसा बदल साचाई केन्द्र नेपाल ते ईश्वरीय मार्ग बजन मण्डल हिनिबो सिनिजागो बरक जिसुरी मुंबाइनो सुरिबो हामियानो हामरिबो माथाय हामियाबो रिख्लायो हिनखे आबसय जिसुदे अंखाना आं पुलियानो साका लामाता करodi संहर फातारकनि खुक्तुइ ते कायसा जिसु मासे फातारनो पिरजाकनाय सय जिसुया abo mathangjaknani lamaya 2014-15 edibo Prakashdeep Gair te bini hik Susila abono songsago borok sakate hinke Christian haikeno sijagai tongo bisingo hinke Hindu doctrinal se believe khlai tongo borokni doctrine hinke kaitor kaini tongo kaisake borok sanamani kaitor te kaisa hinke kaitor borokno sanamnai kaitor je borok kaham bukha kufur arono kaitor tongo hini borok wanchugo singse soi jisuni borok hini borok wanchugo singno salcha singchano rule khlaiano hini borokni doctrine no sijak tongo borok prasar khlayo samay katal bo tuyo bible ni kok bo sawo healing ministry bo khlayo haipono borok juda dormo hini sak sak no proclaim khlayo tabuk mathangjaknani kokno torjaknai rok norok healing ministry phola katar hinna sakang wansogui bujiui yapirno sedi te kaisa jisu botongo o kokno muito nardi te kaisa phola botongo abono wansogui bujiui nari hinimano matai hamya kolobjakno shaitan bhaike rikhlai hinai o kokno saimandi sikok bai sikok kising ongi manya diba tatal bai tatal kathawi manya diba shaitan ongkha tatalni bothama singjoto saimano orono saimana nango khunju tongkhe khanadi mokol tongkhe nukdi hambai।